ur zel war lizer keloïs plan gant Juliette Cabasso-Roger. Salut d'orhal armisme e velakeiet ar goz var efet ar pez a vedet genom var an endron. Car sanset e rangfe beskrivet var ar pakajou a ben nebeut, Juliette. Yaten ve, ar menose zo be pelzo dija. A gant diou lezen oa et varo gant afer, e daouvil ugen e oa be votet lezen ajek, a zo a enep da forani boued hag evit un ekonomi eskelc'h, hag e daouvil un varnugen oa be votet lezen evit an in. Perag ne veke geulet etiketen e bet c'hoa var ar boued, ne? Just a war no deus ket kavet ar galoudou publik un doare da vuzulia en efe douze. A ne ket kenez. Sanset e oa da veza implije de nostil be kroet gant agence an endro hag an energiez, a zo an adem, me evit lod a reverdigechou a storm evit an endro, ne ket poele gant nosti e kanver a labour-douar. Gant an ostize ve jedet an traoù vez un dra ve an vet diel fenadur kelciat ar vuez. Neuze, a zo un dra ekonomik elkenan hag emer e kont traoù evel just a war an energiez, a c'hassou hag an danvez ave produet war ur park. Me ne vez kemeret e kont tamm evet da skouer e fedou a zo war an endro gant an doare da brodui. Da la rede e c'hall fekaout de noten uelor a labour-douar industriez evit ar bio rag eve produet muor dre hektar. Se tu perak e ma ministrelez an treuskem ekologel i klask diskoul mou al. Per vo kinig e gaten ne. Sanset e vo kinige de penkentaou da vil pevar varnugen un noten an vet ekobaliz hag emer e kont an doare da brodui ar boued. Da skouer ma ve bio pepaz an danvez. Me ne ket da war evit ar reverdigechou a storm evit an endro. Hag ouzpen, ervez ar pez zo belaret gant ar ministrerez ne vo ket ur redi. Neuze pep embregerez a raio evel ma foto dei. Ar pez a dalv e vo da ogotez e ve fe laki dreolennou gant Europa. Da gwelatout vo lake de plas un dra bennak a ben daouvla e daouvil c'hweur varnugen. Hag epad an amzer ze e be kroet tikedennou all gant embregerechou prevez evel Planet Score pe Ecoscore. Neuze pe a dra d'an dud da vez a kolet gant kemen a tikedennou disanvel. Koumanantit da lizer keloï ar media enklas ket dizalc'h war splan.org.